чпар агъана ванни ква. Исадихъ галаз гзаф инсанар физвай. Ада абурухъ элкъвена лагьана: Зи патав къвезвайда вичин бубадилайни дидедилай, папалайни аялдилай, стхайрилайни вахарилай ва вичин чандилайни гъил къачуна къвезвачтӀа, адакай зи тилмиз хьун мумкин туш. Вуж вичин азабрин хаш кӀулаз яна захъ галаз къвезвачтӀа, гьадакай зи тилмиз жедач. Квекай садаз минара эцигиз кӀан хьайитӀа, сифте ада минарадин къимет, ахпа жувахъ авай такьатар гьисабдачни мегер? ТахьайтӀа минарадин бине кутуна, ам эцигна куьтягь тавурла, ам акур вирибур а касдал: и инсандивай бине кутунвай минара эцигна куьтягьиз хьанач лугьуз хъуьреда. Я тахьайтӀа, маса пачагьдин аксиниз, дяве ийиз экъечӀзавай пачагьди ацукьна, 10 000 кас галаз, вичивай 20 000 аскер галаз къвезвай пачагьдин хура акъвазиз жедани лагьана, сифте веревирдер ийидачни кьван? Адаз вичивай атӀадан хура акъваз тежедай чӀал чир хьайитӀа, ада атӀам яргъа амаз, ислягьвилин шартӀарикай меслят авун паталди, адан кьилив вичин векилар ракъурда. Куьнни гьакӀ я. Куьне квехъ авай-авачирдалай гъил къачунвачтӀа, квекай садакайни зи тилмиз хьун мумкин туш. Кьел хъсан шей я. Кьелен ери квахьайтӀа, адаз гьикӀ дад хгуз жеда? Ам чил миянар ийизни виже къведач. Ам гьакӀ гадарна тада. Нихъ ван къведай япар аватӀа, гьадаз ван атурай.